Tsihara eshitrendwa, uka mimi tsi nde nashifanya eshitrendwa. Mi tsi nde nafanya eshitrendwa isho. Ngapvo nidjongeza udjumwa apvo, samahani. Naam. Ngapvo nidjongeza udjumwa apvo. Wamde nutsa masuala, utswa observation zote zifanya musoni. Marahaba. Marahaba. Msurege wode Ahmed Soulé dalo. Ahmed Soulé. Ahmed Soulé avulishiwa par procès-verbal d'interrogatoire au fond, mbeli za ujuji wa matafiti. Ika saa 13h19 minutes. Uka avulishiwa cabinet ha juge d'instruction. Wawe. Suku iyo, rongoa namna inu. Juge autsa masuala, urongoa namna inu. Kata utsa suala, urongoa amba uharaya, amba wo kwafanya eshitrendwa. Usinkia? Hadi namna iyo. Wala tsi ha karibu wala ha mbali na ntrongo zikamba ndo tuhumulwa nazo kuzidji. Udjo udziswa masuala mengi, be harumwa masuala yaho, yasutoa amba uka. Masuala yako udziswa pvani na madjabu atoa, yasurongoa amba uka. Oh, harumwa ye. Lifulu ya kofanya zintrongo. Au nusome. Nsu. Aux alentours ya heshi ndo marisha kodjiri. Nsusome abe. Nsusome, barabara. Udziswa suala. Que s'est-il passé après que les manifestants ont pénétré dans le bureau de vote de Sans Fil ? Fasiri ya vavo, hidjiri ntrini au fanyishiha ntrini kati wantru wakana madamano wawaswili harumwa le bureau la Sans Fil. Djibu namna inu. En arrivant dans la cour du bureau de vote de Sans Fil, je n'ai pas trouvé aucun militaire. Sur place seulement, j'ai vu une foule nombreuse et de la véranda de l'école. De la véranda, j'ai vu un militaire en train d'être tabassé par une personne très robuste avec un bandeau rouge et j'ai entendu les gens hurler en disant : « Capitaine, capitaine, arrête, arrête. » Après avoir refusé d'arrêter de blesser avec son coupe-coupe le militaire, la foule commence à se dissiper par peur. Et moi aussi, je suis parti rentrer chez moi à la coulée. Ani wao ishi kule. Wao ishi kule. Ami, nika ishi kule, ndjamba kule, Sahara. Awini hawenda mbio. En tout cas, ntru yangi wa deyo. Makauli yayo si yakubali amba wo ndo warongoa? Makauli yayo tsi yarongoa. Basi wao kwa kajeshi. Samahani, Monsieur le Président. Tsirongoa amba eshitrendwa mi tsi nde nashifanya. Yapvo tsikandza nuzwa endo pvia shifanya. Basi sija, pvo sija pvabe. Urongoa amba kudji ntrongo. Leo amba wo lazima urive zo ujuao ne kwarambia ntrongo tahali. Naam, suvulishi. Apvo tsi mi pvanu hahurongoa zo na nzijua, zo na ziona, yakotsongeza na be makalima yayo. Ye mfumoraru, le 30, yo lo siku wa hezi voti, ivoti zambwao référendum. Tsiroha ohangu, tsisihi hata tsiwaswili kule, irikaro. La, saa ngapi dahoni? Saa ngapi ndo wala dahoni haho, husiha? 7h30. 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 Husiha kule. Tsidja hata karokase tsipviri yapvo, amwendo Volovolo. Tsipase wakati nawaswili mahala wandru wakofanya ile traitement, wakolipvwe mapesa. Tsika tsipvamba makoshi ya matenisi, Eli koshi langu tsi kwala lipvuhe tapi, ntsudjuwa hwenda. Semeli roha. De tapi ya pvontsi ipvuha. Tsitwale koshi, ntsudjuwa hwenda. Tsilibaliya. Ngamwisho mahiyo yalo pvo rond-point. Rond-point ya hapvi? Rond-point ya Salma Mutu. Ngapvo wandru ngwando weheza. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tsisihi, tsibaliya mtrazi pvala la polisi. Tsisi hata yapvo tsiparisa wandru wala enusu, wawaswili pvala station, enusu, wahimi pvala ngwatsongo discuter. Wahimi pvala ngwatsongo discuter. Tsitsengelea pvala, nehundra pva wandru wahima pvala, tsiparisa mwanamme, yokora na djimu. Ngena shononde. Onkodeni. Ngapvo mwanamme mdzima yampara na djimu. Ntsoreza. Tsimwambia mrezi yanazime shononde isho ba ngamina problème pvanu. Hanika shononde isho. Tsipasue mtrazi wo tsifunguli koshi lahangu lila. Makati nayapvisa yao, yontsi pia, tana ipvisa. Déjà wandru wao, wawaswili hula Telma. Wontsi pia. Telma? Ah, Telma mahala, wadjuwa poste. Telma David. Telma ya Volovolo. Wafungula banderoli hunu. Ngapvo ya Balaberamu. Ngapvo yafunga mharuma unu, wo très costaud. Mwanamme uwo. Afungu ne zindri. Wontsi pia, waka wendji, ndjadjo shinda niwawaze, uka waka wangapvi, au wangapvi. Parce que yo dunia yendji. Mimi, tsirenge shonde isho, tsishitia pvanu. Tsisisi ele shati la. Ano shibaliya. Tsishibaliya. Parce que wola yanika sho, kadjahima, sha hadungo mrondo, kwenda za. Be pvo kawasi wangina wakawaona amba kabaliya zononde. À part ya isho wakanasho wawe. Kapvatsi. Shitia pvanu. Sisi hunu. Tsishibaliya. Tsende tatswaswili Volovolo. Wandru waka Volovolo wontsi pia. Waroha waishiye mahiyo yayo heni mndru akaroha andjia harimwa ye, yo mndru. Apvo wanadamu wadjarendeha, bese watimu hata 200. Hosiha harimwa ezi biro za Sans Fil. Mimi ndjawadunga hosoni. Tsisi hata pvala wandru warengo ye magari, tsihimi yapvo. Rihimi wandru wendji. Rihundru sa déjà. Wandru wapaswe makesi, wapaswe makesi. Watsambaliya, kapvatsi hata jeshi mdzima, kapvatsi. Harimwa eshondza shila, kapvatsi hata jeshi mdzima. Eshondza ni shuru wa desivi. Eshondza sha Sans Fil. Sans Fil, Sans Fil, Sans Fil, hule. Ani wavira Volovolo sihi. Ngapvo shiwandza rura bulu. Kapvatsi hata mndru mdzima yapvo, mba mwana jeshi, kapvatsi. Après rihimi yapvo yeza djiri, hindri. Apvo sa zo fanyishiha, zifanyishiha. Après là, ngapvo wanadamu walo ontsini, harimwa she kombe sha Sans Fil, wendji, ngwatsongo shembeza ngapvo ulawa, ngapvo ulawa. Apvo risisi raka hunu adju hunu, rirambiyo, risihi hata hula. Ndani harimwa she kombe. Wondo wakati mimi nakowone mwanamme, costaud hafungana iyo ne zinguo akavaya, zo tsi zitemwa yontsi pia, hahimi. Mwanamme odo. Mwanamme costaud, ntsumdjuwa le dzina, sha tsikodjuwa le wakati iwi. Wonga wombi amba capitaine, rantsi capitaine, ndawo waili. Nde mwanajeshi, ne bwana uwo, o barazani, iya mbwani. Ngutso mrema, baada zilo heliyo heni mndru yakaya pvo yaono ka ile ajali le kovira pvala, wandru watsambaliya pia, kapvatsi mndru yahima, heni mndru ende zahe. Tsi rentré ndo dahoni direct, ohangu. Tsidi tsitowa eshonde shile pvanu, tsishitia harumwa mkoba, mkoba le zombo zahangu. Nefanya hazi, wa mi maçon, tsishirantsi yapvo. Tsirudi tsiredjeyi kule, niredjeyi kule. O mndru yaungulwa mhono, e mhono unu tsikouona Facebook. Ngapvo mndru utowe mahadisi, uka ngapvo mndru yaungulwa mhono Sans Fil, tsimwambiya uka wena ndrabo. Ngapvo mndru yakauwe mndru uwo, sha kadjaungulwa mhono, amba ashe ntso uone, hatowe Facebook yahe ila, habuwa, ringa ngure nusu, zo kweli. Sha mimi tsi lazi, randzi ndo suku uwo. Na mimi, ndjabusho katsende mahala, sha ngami Moroni, ngami Volovolo, ngami rentré ohangu, tsifanya zindrongo zangu, randzi lundi hata mardi, ngami ndo na meeting yo hundra mapesa nipashiye, nendza ngu Ndzuwani. Parce que mdrumshe hangu no wana hangu, wosoma Ngazidja, ngamina wana waili, wahundra BEPC juzi ya, avec ma sœur tsi wapvahiza. Ha furaha nilo nayo, wende wangaliye wanduzangu. Apvo nge pvilo ntsahi na uli na warenge le rentrée nge djao. Na warenge. Tsidjihundru na zihwi zine bahi. Tsibakisha Moroni, randzi lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi. Ngapvo siku na data na hidja, ngapvo mndru mwanamshe mdzima hadja nambiya ukaya, bo Sula. Nyi mwakofanya mabundjilio na ziko, ngamrengwao, Saddam harengwa. Tsidjoka Saddam. Na uka iho. Ona ziko, tsifanya rende harumwa, mimi tsende harumwa réunion mbili na ziko. Tsende harumwa réunion mbili na ziko. Mana? Harumwa réunion yo wandzuwani wakaonana na ziko, ha programme. Yoka, nge bidi riparise ambulance, na ziko, eka rifiwa, e mufu wadopvihwa hula, magari ngaritabishao. Nge bidi wo ritie mwenje. Nge bidi wo wafanywa coffre, eka wafu Ndzuwani, wandru watsipare mapesa. Sha wandru warenge mapesa yahentsiwa direct, wandru warumie. Esa iyo, iyo nde programme yaka, na msihiri. Ba msihiri ulio nguo mtiti, wanadamu ngwendo wendji. Iyo nde programme yaka ubele wandru henda na ziko. Apvo, eka rende yapvo, rende rambilwa ka, e programme ndi, horongowa, kapvadjaka dhwamana, même porte dhwamana, ka weyi dhwamana, au itsi dhwamana. Mndru akorenga mrongo, akorenga mrongo. Usilawa harumwa etini, nalawa wana ziko. Marhaba. Marhaba. Esa iyo, tsibakisha hunu, hata dimanche, nakoroha pvanu Ngazidja, ngamina 20 000, sha tsindjiya uhara mimi, wakati nesho ka Saddam harengwa. Na mdzi Saddam wo mtru tina wa. Saddam nge pvanu. Ah, wo mtru tina wa, wo mwandzano? Ah, Saddam, oharumwa zile réunion na ziko. E mabundjilio mayili yayo, akaya wonga mumdjuo. We kwaka mwana. Ndja kwa yeke ntsunga. Ah, kwaka mwana le 30. Harumwa madamano. Ah, ndjamona. Ndjamona iyo. Harumwa madamano ya Sanfili. Ndjamona. Tsimdjuwa Saddam na ziko harumwa zile réunion mbili razifanya. Ndjamona Sanfili. Baada yapvo, ngamina 20 000 francs ba. Ena ewe, wili. Usirimenye wakati mwengi. Ka, ntrongo ntsi nde wishuwao uhusu na shitrendwa shinu shafanyishiha Sanfili. Eshitrendwa shafanyishiha. Mimi ngamtemwayo kaye mndru yashifanya. Tsimono ngamdjuo kako parwa kapiteni sha ndjakodjuwa le dzina. Tsiretwa ne sirikali, tsipvehwa migration nde tsimhundru, e sirikali wa mzingara wa mhentsi wa migration. Tsimono iyo, wala tsi ndami bahi.